mus caum neej tsa uas yog Hmoob noj neeg. Thov caw peb sawv daws los caum mus mloog ua ke seb zaj neej neeg ntawm no yuav mus li cas. Thaum ub ces txawm muaj ob niam txiv laus, uas nkawd ces txawm muaj ib tug tub nkawd xwb. Nkawd tus tub ces txawm muaj lub npe hu hais tias Ntxuam no. Ces nkawd kuj hlub hlub nkawd tus tub ntawd kawg nkaus li. Ces Ntxuam kuj yog ib tug tub uas nws kuj mloog lus thiab nws kuj mloog nws niam nws txiv nkawd hais thiab ua noj ua haus kawg nkaus li. Ces muaj ib hnub, Ntxuam thiab Ntxuam ib tug phooj ywg uas muaj lub npe hu hais tias Hwj, nkawd txawm mus yos hav zoov los yog hais tias mus tua nas tua noog. Ces ua li cas nkawd txawm mus txog ces txawm mus pom ib lub zos Hmoob uas kuj nyob tsis deb ntawm lawv ntawd mus thiab. Ces nkawd thiaj li tau txawm uas saib lub zos ntawd ua li cas kuj nyob ntsiag to. Ces nkawd txawm xav hauv siab thiab nkawd txawm sib tham hais tias, cas ho muaj ib lub zos nyob li no thiab es peb tsis tau tuaj pom dua li. Hluas nkauj tom peb zos los peb twb tham tham lawm thiab es tej lub zos no puas muaj hluas nkauj ne yom? Ces Ntxuam txawm hais li ntawd rau Ntxuam tus phooj ywg uas yog Hwj, ces Hwj thiaj li tau teb Ntxuam hais tias, yog xav paub ces wb kuj mus saib xwb. Ces thaum uas nkawd mus saib ntawd los nws kuj tseem yog ntsuab hnub thiab tseem pom pom kev kawg nkaus li. Ces nkawd txawm taug kev mus txog rau ntawm lub zos ntawd, ces txawm pom ib tug txiv ntxawm uas yog nws tab tom zaum rau ntawd. Ces nkawd thiaj li tau nug tus txiv ntxawm ntawd hais tias, txiv ntxawm, hauv nej lub zos no es nej nyuam qhuav los nyob tshiab los yog ua li cas ua li cas es peb kuj tuaj tuaj ncig lawm thiab tab sis mas zoo li twb tsis pom muaj nej lub zos no na. Ces tus txiv ntxawm thiaj tau teb rau nkawd hais tias, yog mas me tub, peb lub zos no ces peb nyuam qhuav khiav los nyob tshiab thiab xwb os. Es nej ne, neb ho nyob rau qhov twg? Ces nkawd thiaj li tau qhia hais tias nkawd nyob rau sab nraud. Lawv kuj qhia qhia li ntawd tag ces nkawd thiaj txawm nug tus txiv ntxawm hais tias, nej nyuam qhuav los nyob xwb es nej lub zos no puas muaj hluas nkauj tej tug ntxhais uas zoo yuav ua nyab? Ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj teb hais tias, muaj kawg mas, kuj muaj ib co niag ntxhais coob coob thiab os, thiab peb lub zos no ces yog ib xeem coob coob thiab ces lawv twb tsis tau sib yuav thiab. Es kuj tshuav ib co niag ntxhais thiab mas, yog hais tias neb ho nyiam no los kuj tuaj nrog tham thiab los tau kawg os. Ces thaum uas nkawd tham tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li hais tias cia nkawd rov qab los tsev, es nkawd npaj tau rau nkawd mam li rov qab tuaj tham. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Ces ob peb hnub tom qab, ces Ntxuam txawm mus hais rau Hwj hais tias kom nkawd tuaj tham hluas nkauj uas yog nyob rau ntawm lub zos ntawd. Ces Hwj thiaj li hais rau Ntxuam hais tias, tuaj tham los tau tab sis mas lawv lub zos ntawd nyob ib nyuag deb li ntawd thiab mus hav zoov mus xwb, ces tsis tau luag es cia kom nkawd mus ntsuab hnub mus tham ntsuab hnub xwb. Ces Ntxuam thiaj li hais tias ua li los tau. Ces hnub ntawd nkawd thiaj li txawm tuaj rov qab tuaj rau hauv lawv lub zos hauv. Ces nkawd tuaj txog ces ua li cas ho tsis pom tus txiv ntxawm ntawd lawm. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab uas yog ncig mus rau tom lawv cov plawv zos seb puas pom hluas nkauj. Ces Ntxuam thiab Hwj nkawd txawm mus ncig ncig, ces nkawd txawm pom ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Tus hluas nkauj ntawd ces txawm muaj lub npe hu hais tias Kab Noog no. Ces kuj txawm ua rau Ntxuam nyiam nyiam Kab Noog kawg nkaus. Ces nkawd thiaj txawm mus nrog Kab Noog tham. Ces Ntxuam thiaj li txawm los nug Kab Noog hais tias nws lub npe hu li cas. Ces Kab Noog thiaj txawm qhia rau Ntxuam hais tias nws hu ua Kab Noog. Ces nkawd kuj sib sib tham ces Ntxuam txawm nyiam nyiam Kab Noog heev li, thiaj li tham txog Kab Noog lawv nyuam qhuav los nyob li cas tej ces nkawd kuj tham tham. Ces Hwj kuj mus nrog nkawd nyob nyob ib pliag ces Hwj thiaj txawm hais rau Kab Noog hais tias lawv lub zos no puas muaj hluas nkauj thiab Kab Noog puas muaj phooj muaj ywg lawm, es kom coj nws mus nrog Kab Noog tus phooj ywg tej tham thiab. Kab Noog thiaj tau teb hais tias Kab Noog muaj kawg tab sis mas nruab hnub no ces lawv mus nrhiav liaj nrhiav teb ua tag lawm, es yog hais tias nkawd xav tham no no ces tsaus ntuj tej es lawv mam li los. Ces Hwj thiaj li txawm xav ces Hwj thiaj tias ua li cia yog nkawd khoov no ces nkawd mam li tuaj dua. Ces Ntxuam thiab Kab Noog nkawd kuj tham tham ib me pliag ces nkawd kuj rov qab los tsev lawm. Uas yog Ntxuam thiab Hwj nkawd kuj taug kev los tsev. Ces Hwj thiaj tau hais rau Ntxuam hais tias ua li cas lawv lub zos ntawd zoo nkaus li yuav nyob ntsiag to thiab. Yog hais tias nkawd mus tham ntsuab hnub li ntawd xwb ces ntshe Hwj yuav tsis tau hluas nkauj tham li. Ces Ntxuam thiaj tias txhob xav ntau ntau, tej zaum wb mus ncaj hnub uas lawv tsis nyob xwb. Ces ua li cas ob peb hnub tom qab los nkawd rov qab mus dua. lawv yeej pom Kab Noog thiab xwb uas yog yeej tsis pom leej twg li. Ces Kab Noog thiaj li tau hais tias lawv yeej mus nrhiav teb ua tag lawm, es tsuas yog Kab Noog niam thiab Kab Noog txiv lawv mus, ho Kab Noog ces yuav tau nyob tsev pub qaib pub npua, es Kab Noog thiaj li pheej tsis mus. Ces txawm ua ua li ntawd ces Fwj kuj tsis laib hluas nkauj tham li. Ces tom qab Ntxuam tuaj yaum Fwj ces Fwj thiaj li tau hais tias Fwj mus ob peb lwm no los Fwj twb tsis laib hluas nkauj tham li, ces cia Ntxuam mus Ntxuam. Es Fwj los nws kuj tsis khoom thiab ces nws yuav tau mus nrog nws niam lawv ua liaj ua teb thiab. Ces Ntxuam kuj xav xav ces Ntxuam thiaj li hais tias ua li ntawd ces hnub ntawd ces Ntxuam txawm mus ib leeg. Ces Ntxuam kuj tuaj txog rau tom Kab Noog lawv, kuj tuaj tham tham Kab Noog dua ces nkawd kuj sib sib nyiam lawm. Ces Ntxuam thiaj li tau hais tias seb Kab Noog puas kam los yuav Ntxuam, vim hais tias Ntxuam yuav tuaj li ntawd tas li los tsis khoom thiab. Ntxuam lawv kuj muaj teb ntau ntau es yuav tau los ua liaj ua teb los pab Ntxuam niam thiab Ntxuam txiv li. Ces Kab Noog los kuj nkag siab thiab ces Kab Noog hais tias yog Ntxuam kam yuav Kab Noog los Kab Noog yeej kam thiab. Ces Ntxuam thiaj li txawm ua hais Kab Noog yeem yeem lawm ces Ntxuam thiaj txawm coj Kab Noog los yuav uas yog hnub ntawd ntag. Ces Ntxuam txawm coj Kab Noog los yuav uas yog yeej tsis tau qhia Ntxuam niam Ntxuam txiv hais tias Ntxuam yuav coj nyab los thiab yuav leej twg tej ntxhais li. Ces txawm coj los txog tsev ces Ntxuam niam Ntxuam txiv kuj ua tsis tau li cas ces nkawd kuj tau lwm qaib. Lwm qaib tag ces kuj yuav los. Ces thaum xub ces nkawd kuj los nyob ua zoo zoo thiab uas yog kuj sib haum. Tab sis mas nyob nyob mus tom qab ces Kab Noog nws yeej tsis mus pab lawv ua teb kiag li, nws tsuas niaj hnub nyob hauv tsev nkaus nkaus xwb. Tos thaum uas nws tseem nrog nws niam nws txiv lawv nyob es nkawd mus thaum tsawg zaus los yeej pom nws nyob, uas yog nws tsis mus ua liaj ua teb. Ces kuj yog nws yog ib tug ntxhais uas nkees nkees kawg nkaus li. Ces Ntxuam niam thiaj txawm hais rau Ntxuam hais tias kom yuav tau hais Kab Noog thiab, es mus pab lawv ua liaj ua teb thiab, liaj teb ntau ntau kawg nkaus li. Los Ntxuam hais los Kab Noog yeej tsuas hais Kab Noog zaj xwb ces Ntxuam kuj hais tsis tau. Ces ua ua Ntxuam niam nws kuj chim chim kawg nkaus li, ces nws thiab Kab Noog nkawd kuj txawm sib sib cav. Ces txawm ua rau nkawd tau sib cav me ntsis ces Kab Noog kuj txawm chim chim ces Kab Noog thiaj li tau hais rau Ntxuam hais tias yog hais tias yuav tau Kab Noog los es yuav cia Kab Noog mus ua liaj ua teb li ntawd xwb no ces ntshe Kab Noog yuav nyob tsis tau. Ces nkawd kuj sib sib cav ib lwm ntawd tab sis mas muab hais hais ces kuj rov qab zoo lawm thiab. Ces Ntxuam niam nws kuj kav liam thiab. Ces ua los tom qab no Kab Noog kuj muaj me nyuam uas yog Kab Noog nkees nkees kawg nkaus li. Ces Ntxuam los kuj hlub hlub Kab Noog, kuj cia Kab Noog nyob li ntawd tas li xwb. Ces ua ua Kab Noog txawm los yug tau ib tug me nyuam uas yog ib tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ces Ntxuam thiab Kab Noog nkawd kuj nyob nyob li ntawd los los Kab Noog yeej tsis mus pab lawv ua liaj ua teb li, thiab yeej tsis ua rau Ntxuam niam Ntxuam txiv noj li ces Ntxuam niam Ntxuam txiv nkawd thiaj li txawm hais rau Ntxuam hais tias, me tub, koj yuav tau hais nyab na, kom nyab kav tsij ua noj ua haus thiab. Tam sim no los twb muaj ib tug me nyuam los ntxiv lawm, es nyab yuav niaj hnub nyob zov tu tus me nyuam ntawd xwb es yuav ua li cas? Ces nkawd kuj hais hais Ntxuam kawg nkaus ces Ntxuam kuj tsis paub ua li cas ces Ntxuam kuj txawm hais rau Kab Noog. Ces Kab Noog txawm chim chim ces Kab Noog thiaj li hais tias, yog hais tias koj yuav noog koj niam koj txiv nkawd hais xwb ces kuv yuav khiav rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob, es koj xaiv seb koj yuav nrog kuv mus los yog koj nrog koj niam koj txiv nkawd nyob na. Yog hais tias koj nrog nkawd nyob ces koj kav tsij nyob, kuv yuav coj me tub wb mus nrog kuv niam lawv nyob lawm. Ces Ntxuam ces nws kuj tsis paub ua li cas, ces nws rov qab los hais nws niam nws txiv ces lawv kuj sib sib cav kawg nkaus li. Ces nws thiaj li hais tias yog zoo li ntawd no ces nws tus poj niam khiav ces nws yuav nrog nws tus poj niam mus. Ces nws thiaj txiav txim siab uas yog caum Kab Noog mus nyob rau tom niam tais thiab yawm txiv lawv lawm. Ces thaum uas nkawd nyuam qhuav mus txog rau tom niam tais thiab yawm txiv uas yog mus nrog lawv nyob tod, ces lawv kuj zoo zoo siab kawg nkaus, lawv kuj tuaj pab nkawd ua ua tau ib lub tsev uas yog nyob tsis deb ntawm niam tais lawv lub tsev ntawd rau nkawd nyob. Ces Ntxuam ces kuj zoo siab hais tias niam tais thiab yawm txiv lawv siab zoo es nws tuaj pab pab nkawd ua tau vaj tau tsev rau nkawd nyob, uas yog nws mus yam uas nws yeej tsis noog nws niam nws txiv nkawd moo li lawm. Ces nws thiaj cia li mus nrog nws tus poj niam nyob rau tom niam tais lawv. Ces ua li cas nkawd nyuam qhuav mus nyob rau tod ces nkawd tus me nyuam nws kuj tseem mos mos kawg nkaus li. Ces muaj ib hnub lawv tseem nrhiav tau ib qho teb rau Ntxuam nkawd mus ua no ces Ntxuam tseem mus saib teb lawm. Ces ua li cas hnub ntawd Ntxuam los txog, ces tsuas pom Kab Noog zaum quaj quaj lawm xwb, ces Ntxuam thiaj li los hais rau Kab Noog hais tias yog ua li cas. Ces Kab Noog thiaj li tau hais rau Ntxuam hais tias nkawd tus me tub mob mob es nkawd tus me tub twb tsis zoo lawm. Ces Ntxuam txawm quaj li quaj thiab Ntxuam thiaj tau hais rau Kab Noog hais tias es yog li muab nkawd tus me tub mus tso qhov twg lawm? Ces Kab Noog txawm cia li hais tias twb yog muab rau cov dab laug thiab yawm txiv lawv coj mus muab pov tseg lawm. Vim hais tias tuaj nyob rau ntawd ces Kab Noog tsis paub yuav ua li cas, thiab lawv hais tias tus me nyuam tseem mos mos xwb no ces kom coj mus zais tsuag tsuag xwb es tsis tham ua dab ua qhua. Uas Ntxuam yeej tsis tau pom hais tias nkawd tus me nyuam zoo li cas li. Ces Ntxuam kuj xav hais tias tej zaum yog li thiab, ces Ntxuam txawm quaj quaj cia xwb. Ces ua li cas hmo ntawd ces yawm txiv lawv kuj txawm tuaj hu Ntxuam uas yog kom nkawd mus nrog lawv noj mov. Uas yog ib tug dab laug nws txawm mus tua laib ib tug kauv los no, no ces Ntxuam nkawd kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Tiam sis mas yawm txiv lawv kuj yaum yaum ces nkawd ua tsis tau li cas ces nkawd kuj mus. Ces nkawd mus txog nrad ces Kab Noog ces nws yeej mus luag ntxhi yeej mus nrog lawv noj lawv pem hlo, ho Ntxuam ces nws yeej tsis qab siab noj, thiab nws thiaj li tau noog yawm txiv hais tias, yawm txiv, es wb tus me ab es nej coj mus cia rau qhov twg lawm? Es tsam ib pliag nws twb los yug ua ib tug me nyuam neeg lawm es peb tsis ua dab ua qhua tso puas yuav zoo? Ces yawm txiv kuj hais tias, me vauv, tus me ab ces tseem me me aiv xwb es tsis ua li cas os, peb ces yeej tsis tham ua dab ua qhua li, vim hais tias twb tsis tau muaj xyoo, nyuam qhuav ob peb hlis xwb ces muab coj mus zais li ntawd ces yog qhov zoo lawm. No ces Ntxuam kuj tsis xav li cas, ces lawv kuj daus tau mov rau Ntxuam noj ces Ntxuam kuj nrog lawv noj noj me ntsis tag, ces Ntxuam thiab Ntxuam tus poj niam uas yog Kab Noog nkawd kuj rov qab los tsev lawm. Ces ua li cas Ntxuam lub siab yeej tsis kaj thiab Ntxuam yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Ces los Ntxuam kuj ua tsis tau li cas ces nkawd kuj nyob nyob tom qab no uas yog ua li cas hauv lawv lub zos hauv tab tsuas hnov hais tias tus no mus tua tau kauv los, tus pem mus tua tau kauv los, yeej tsuas hnov lawv hais li ntawd tas li. Thiab yav tsaus ntuj mas pheej pom ob peb leeg uas yog lawv pheej tuaj hu cov neeg zej zog hauv. Tej thaum ces lawv kuj hais tias lawv mus tua tau tej tug kauv los yog tej tug mos lwj uas loj loj kawg nkaus li, es lawv yeej tuaj hu thoob lub zos hauv mus noj li. Ces Ntxuam kuj xav hais tias yog vim li cas lawv lub zos no es lawv yuav siab loj ua luaj, yuav mus yos hav zoov xwb es tua tau los cas yuav muab faib zej faib zog noj. Ces Ntxuam kuj xav xav li no thiab, ces lawv kuj tuaj hu hu thiab tej thaum ces Ntxuam thiab Kab Noog nkawd kuj mus noj noj, tej thaum ces nkawd kuj tsis mus. Ces ua los tom qab no ces cas Kab Noog kuj rov qab pib los muaj dua me nyuam. Ces Ntxuam kuj zoo zoo siab kawg nkaus li, uas yog Ntxuam yeej niaj hnub mus teb uas cia Kab Noog nyob xwb. Ces Ntxuam tsuas niaj hnub mus teb ces ua li cas hnub uas Kab Noog los so ntawd, ces Ntxuam txawm tsis nyob lawm, ces Kab Noog txawm los so xwb. Ces ua li cas ib me tsam Ntxuam los txog ces Kab Noog kuj quaj quaj hais rau Ntxuam hais tias Kab Noog twb los so lawm tab sis mas yug tau los ces nkawd tus me nyuam ntawd twb tsis ua pa lawm, uas yog nws twb tsis zoo nyob rau hauv plab lawm. Es niam tais lawv tuaj saib, es lawv twb muab tus me nyuam coj mus pov tseg lawm. Uas yog Ntxuam yeej tsis tau pom tus me nyuam kiag li, ces Ntxuam kuj hais tias, es yog li lawv coj mus pov tseg qhov twg es Ntxuam kuj xav pom ib muag seb zoo li cas, hais tias yog tub los yog ntxhais. Ces Kab Noog txawm hais tias yog ib tug me nyuam ntxhais xwb. Ces Kab Noog kuj ua txuj quaj quaj rau Ntxuam. Ces Ntxuam kuj ua tsis tau li cas lauj, zaum no ua li cas los nyob rau lawv lub zos no es me nyuam yuav ib sij tuag ib tug li, los Ntxuam kuj tsis paub ua li cas. Ces ib hnub ces Ntxuam txawm hais rau Kab Noog hais tias Ntxuam yuav rov qab mus saib Ntxuam niam thiab Ntxuam txiv nkawd, es seb ntu no nkawd nyob li cas lawm es seb Kab Noog puas nrog Ntxuam mus. Ces Kab Noog kuj hais tias, yog koj mus saib niam thiab txiv xwb ces koj mus koj. Niam thiab txiv nkawd twb ntxub ntxub tsis nyiam kuv es kav liam kuv tsis mus. Ces Ntxuam thiaj li tias ua li ntawd ces cia Ntxuam mus xwb. Ces Ntxuam thiaj li sawv kev tuaj uas yog tab tom taug kev tuaj, tuaj txog tom ib ntog kev. Ces ua li cas txawm pom ib tug tub hluas uas nws tseem tab tom tuav ib tug me nyuam tub tes taug kev los txog ntawd. Ces nws thiaj li tau hais rau Ntxuam hais tias yog Ntxuam yuav mus dab tsi. Ces Ntxuam kuj hais tias Ntxuam yuav mus me ntsis hauj lwm xwb, es yog nws mus dab tsi los. Ces nws thiaj txawm hais tias, ob, twb yog hais tias nws niam tsis tau lawm, es nws tseem los hu cov neeg zej zog uas yog mus pab nws coj nws niam los, es tseem tshuav nws tus me nyuam thiab ces Ntxuam puas maj, yog hais tias Ntxuam tsis maj no ces kom Ntxuam pab coj nws tus me nyuam es nws tus me nyuam lawv qab los, es nws yuav khiav khiav mus hu cov neeg zej zog uas mus pab coj nws niam. Nws niam yeej tsis tau kiag li lawm. No ces Ntxuam kuj xav hais tias tej zaum tsis ua cas thiab vim hais tias mus no tos Ntxuam lawv zos tod los kuj tsis deb thiab ces Ntxuam tias txawm ua li, vim hais tias neeg tseem ceeb tshaj. Ces Ntxuam thiaj li tau tuav nws tus me nyuam ntawm tes lawv qab ces nws tus txiv neej ntawd nws txawm dhia dhia mus ua ntej lawm. Ces tus me nyuam thiaj li tau hais rau Ntxuam hais tias, koj yuav mus dab tsi es yog hais tias koj mus, tsam koj tsis laib nrog peb noj nqaij lawm ne? Ces Ntxuam kuj xav xav hais tias ua li cas nws hais li ntawd ces Ntxuam txawm hais tias, koj pog twb mob mob es tseem noj nqaij li cas na me tub? Ces nws thiaj li hais tias, twb yog hais tias kuv txiv yuav los tos lawv, lawv mus coj kuv pog coj los tua noj ces peb yuav tau nqaij noj, vim hais tias tsam ib pliag kuv pog tuag lawm ces cov nqaij tsis qab lawm. Nws txawm hais li ntawd ces txawm ua rau Ntxuam tau poob siab loj heev ces Ntxuam thiaj li hais tias, me tub, txhob hais li ko tsis yog. Tiag hos, koj tsis nrog peb nyob ces koj tsis tau noj kuv pog li nqaij na. Ces nws kuj hais li ntawd rau Ntxuam ces Ntxuam kuj xav me ntsis thiab ces Ntxuam kuj coj nws los txog tom tsev no. Tag ces tus kwv tij ntawd nws txawm coj li ob tug kwv tij nrog nws ces lawv txawm khiav khiav mus lawm. Ces Ntxuam thiaj li txawm soj lawv qab, uas yog Ntxuam cia li tsis mus tom Ntxuam niam thiab Ntxuam txiv lawm. Ces ua li cas Ntxuam tseem soj soj ces txawm pom ob tug hluas ntawd nkawd mus coj tau tus niam tais ntawd los txog, ces lawv coj los txog hauv tsev. Ces ua li cas neeg zej zog twb tuaj coob coob uas puv lawv lub tsev ntawd lawm. Ces ua li cas ib me pliag xwb txawm hnov tus niam tais ntawd ces quaj qw quaj qw lawm xwb. Ces txawm ua rau Ntxuam tau ceeb loj heev thiab nws tau ntshai heev ces nws thiaj mam li xav hais tias, ua puas yog tsam ib pliag lawv yog cov Hmoob uas noj neeg es thiaj li yuav muab tus niam tais ntawd tua noj li no. Ces Ntxuam kuj txawm xav xav li ntawd. Ces ua li cas Ntxuam txawm pom uas yog Kab Noog kuj tuaj thiab. Ces Ntxuam thiaj li paub tau hais tias yuav tsum yog lawv xwb. Ces lawv ces twb rhaub lauj kaub rhaub dej npaj tos, cov neeg ces tuaj tham zov pes zaws uas yog luag lawm qhov ntxhi. Ces ua li cas txawm pom lawv muab cov nqaij uas yog tuaj hau zom zaws. Ces me nyuam yaus los kuj tuaj ncig voj voog nyob rau ntawd. Ces Ntxuam paub tau kiag hais tias zaum no ces cov no ntshe yog Hmoob noj neeg lawm tiag lauj. Ntshe kuv ob tug me nyuam es lawv hais tias tuag ntawd ces twb yog lawv muab hau noj lawm ntag. Ces Ntxuam tau ntshai thiab tau ceeb loj heev. Ces Ntxuam thiaj li tau khiav uas yog tso sab ntws khiav los rau tom Ntxuam thiab Ntxuam niam Ntxuam txiv nkawd. Ces thaum uas Ntxuam tau khiav los txog rau tom Ntxuam niam nkawd, ces nkawd kuj nyob ntawm tsev ces nkawd thiaj li hais tias, me tub, ua li cas koj tuaj es koj tuaj ib leeg xwb koj tsis coj nyab thiab, neb tus me tub tuaj saib wb na? Ces Ntxuam ces sab li sab xwb ces Ntxuam thiaj li tau hais tias, niam thiab txiv, los peb mus hauv tsev peb mam li tham. Ces tias ua li cas na? Ces lawv txawm nkag rau hauv tsev ces Ntxuam thiaj li tau hais tias, niam thiab txiv, zaum no ces ntshe yog kuv mus yuav tau nyab lawv uas yog cov Hmoob noj neeg lawm na. Wb tus me tub ces thaum uas wb nyuam qhuav mus txog rau tod xwb, tsis ntev ntawd xwb ces cia li hais tias wb tus me tub tuag lawm. Tiam sis mas kuv yeej tsis pom wb tus me tub lub cev kiag li, es kuv tsis nyob lawm thiab, nyab lawv nyob xwb es nyab hais tias yawm txiv lawv coj mus faus tag lawm. Ces tom qab ib xyoos los tom qab no nyab twb rov qab muaj dua ib tug me nyuam, es hnub ntawd los kuv tsis nyob lawm thiab es nyab hais tias yug tau los ces tus me nyuam twb tuag lawm thiab. Tiam sis mas kuv yeej tsis paub hais tias xyov lawv coj tus me nyuam coj mus tso rau qhov twg li. Ces tag kis no kuv txawm hais tias kuv yuav tuaj ntawm neb, ces kuv txawm pom li ntawd ntag. Ces nws kuj piav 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 tag nrho cov ntawd rau nws niam nws txiv nkawd mloog. Ces nkawd thiaj li hais tias, ua me tub, yog li ko ces yeej yog Hmoob noj neeg lawm na. Es ua li cas koj yuav tsis ua zoo saib li os? Es twb zoo kawg uas lawv tseem tsis tau muab koj noj, es cas koj yuav ua tau tej yam uas txaus ntshai tag npaum ko li? Ces lawv kuj txawm ntshai ntshai, ces nws thiaj li hais tias, niam, yuav tau mus sab laj rau cov kwv tij nyob hauv zos no na, peb yuav tau ceev faj. Txij no mus ces kuv yuav tsis rov qab mus lawm. Nyab kawg paub hais tias ntshe yeej yog kuv paub dab tsi lawm xwb, es thiaj tsis pom kuv rov qab, es tsam ib pliag nyab ho yuav kom cov dab laug lawv tuaj tos kuv rov qab mus. es peb yuav tau mus sab laj rau cov kwv tij, peb yuav tau npaj. Ces lawv thiaj li tau mus sab laj thiab qhia rau cov kwv tij uas nyob rau hauv lawv lub zos ntawd tag, ces lawv lub zos ntawd kuj paub tag. Ces ua li cas dhau los ob peb hnub tom qab, ces ua li cas txawm muaj ob tug kwv tij tuaj ntag lauj. Ces ib tug ces txawm yog Kab Noog tus dab laug, nws txawm tuaj ces tuaj txog ces txawm pom Ntxuam uas yog tab tom zaum ntawm tsev ntawd ntag. Ces nws thiaj li hais tias, Yawm yij, ua li cas kuv tus muam hais tias koj tuaj saib niam nkawd xwb no es koj cia tsis los tsev lawm, es yog ua li cas lawm tiag es nws kom wb rov qab tuaj tos koj no? Ces Ntxuam txiv thiaj li tau tawm kiag hauv tsev tuaj, ces nws txawm muab tau ib qho nyiaj cev rau nkawd, ces nws thiaj li tau hais tias, Ob me tub, kuv tus tub ces nws twb rov qab los no lawm, ces nws txiav txim siab hais tias nyab los tsis kam nrog wb nyob thiab, ces wb los laus lawm ces nws rov qab los nrog wb nyob. Es nyab cas los nyab yeej tsis kam los lawm ces nws yuav tsis yuav nyab lawm, es qhov no peb muab xa nyab na. Peb tseem tos uas yog nej tuaj hais ces peb yuav muab qhov no xa xwb. Ces nws kuj hais tias, Ob dab laug, ua li cas koj tsis yuav kuv tus muam, neb tsis ua zoo hais, es no yog wb tsuas tuaj tos koj rov qab mus xwb. Ces nkawd kuj hais hais ib me tsam ces ua li cas cov neeg zej zog hauv kuj tuaj coob zom zaws lawm. Ces kuj ua rau nkawd kuj ntshai me ntsis thiab, ces nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd ces nkawd kuj yuav qhov nyiaj ntawd, ces nkawd rov qab los tsev lawm. Ces nkawd thiaj li tau los hais rau Kab Noog li ntawd, ces Kab Noog kuj quaj quaj kawg nkaus. Ces Kab Noog thiaj li tau rov qab los, uas yog rov qab los rau tom Ntxuam lawv. Ces thaum uas Kab Noog los txog, ces Ntxuam txawm tsis pub Kab Noog nkag rau hauv tsev. Ces Kab Noog hais tias yog vim li cas Ntxuam tsis yuav Kab Noog es Ntxuam tsis ua zoo hais es Ntxuam ua dab tsi li ntawd. Ces Ntxuam thiaj li hais tias, ua li cas Ntxuam tsis paub hais tias Kab Noog lawv yog cov Hmoob noj neeg, es nkawd ob tug me nyuam puas yog hais tias Kab Noog lawv muab coj mus ua noj tag lawm. Ces Kab Noog kuj txawm tau ceeb thiab nws kuj tau poob siab loj hais tias ua li cas Ntxuam ho paub lawm. Ces nws thiaj txawm quaj quaj kawg nkaus li, ces nws thiaj tias nws yeej tsis xav muab nkawd ob tug me nyuam ua li ntawd, tiam sis mas lawv txoj kev cai thiab nws niam nws txiv lawv yeej hais li ntawd es nws ua tsis dhau. Ces Ntxuam kuj txawm cem cem nws thiab ntiab ntiab nws hais tias yog li ntawd Ntxuam yuav tsis muab nws tua, tiam sis nws kav tsij khiav rov qab mus, es Ntxuam yuav tsis yuav nws lawm. Ces nws kuj quaj quaj thov Ntxuam hais tias nws rov qab tsis tau, nws twb los lawm ces nws yuav nrog Ntxuam nyob es nws mam los nyob Ntxuam thiab ua noj ua haus. Tiam sis mas Ntxuam tsis yuav nws lawm ces Ntxuam kuj ntiab ntiab, ces Kab Noog ua tsis tau li cas, Kab Noog kuj quaj quaj rov qab. Ces thaum Kab Noog rov qab los txog ces Kab Noog thiaj li los hais rau Kab Noog cov dab laug thiab Kab Noog niam Kab Noog txiv lawv, ces lawv thiaj li paub tau hais tias o, tam sim no peb tus vauv no paub tau hais tias peb yog Hmoob noj neeg lawm, ces ntshe lawv lub zos tod yeej paub lawm na. Ces peb yuav tau npaj es peb yuav tau khiav zos dua na. Ces cov neeg zej zog hauv lawv thiaj tau mus hais rau, ces lawv thiaj sawv daws npaj zom zaws uas yog lawv thiaj tau khiav lub zos ntawd mus lawm. Ces ua li cas tom qab no kuj nyob ntsiag to, Ntxuam thiab cov neeg uas nyob hauv Ntxuam lawv lub zos ntawd lawv kuj mus laij laij los. Ua cas lawv pom lub zos ntawd ces txawm nyob npho xuav lawm xwb. Ces lawv kuj paub tau hais tias tsis muaj neeg nyob, uas yog lawv cov Hmoob ntawd ces tau khiav tag lawm. Ces los tom qab no ces Ntxuam kuj los nrog Ntxuam niam thiab Ntxuam txiv nkawd rov qab nyob nyob. Ces Ntxuam thiaj li tau mus tham tham ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lawv zos hauv, uas yog Ntxuam kuj mus yuav los ua poj niam lawm. Ces Ntxuam kuj ua lub neej uas yog nyob ntsiag to los rau tom qab no lawm thiab. Tom qab uas Kab Noog lawv tau khiav tawm ntawm lawv lub zos ntawd los lawm, ces lawv txawm los uas yog los ntsib ib lub zos Hmoob uas kuj loj loj kawg nkaus li thiab. Ces lawv thiaj txiav txim siab uas yog khiav los nyob rau hauv lub zos hauv. Ces tus tswv zos hauv los nws kuj tsis paub hais tias lawv yog cov Hmoob noj neeg thiab, ces nws thiaj li tau txais lawv los nyob rau hauv. Ces thaum lawv los nyob rau hauv ces Kab Noog kuj rov qab los ua ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Ces hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug tub hluas uas muaj lub npe hu hais tias Nyiaj no. Ces Nyiaj txawm pom Kab Noog ob peb lwm uas Kab Noog yeej yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li. Ces Nyiaj thiaj li txiav txim siab uas yog mus yuav Kab Noog coj los nrog Nyiaj nyob. Ces tom qab thaum uas Nyiaj yuav tau Kab Noog los lawm, ces Kab Noog paub tau hais tias yog Kab Noog tsis los ua noj ua haus zoo li thaum uas Kab Noog mus yuav Ntxuam ntawd, ces tej zaum Kab Noog yuav mag xa dua. Ces Kab Noog thiaj li txiav txim siab uas yog mus hlub hlub Nyiaj niam thiab Nyiaj txiv nkawd kawg nkaus li. Ces Nyiaj txawm muaj ib tug muam uas muaj lub npe hu hais tias Npib no. Ces Npib kuj yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav loj tiav nkauj thiab xwb, uas yog nws kuj tsis tau muaj ib tug hluas nraug kiag li. Ces kab noog cov dab laug lawv ib tug tub uas txawm muaj ib tug lub npe hu hais tias Neeb no, ces Neeb txawm yog ib tug tub uas nws kuj zoo nraug kawg nkaus li thiab. Ces nws txawm nyiam nyiam Npib kawg nkaus vim hais tias nws kuj tuaj tuaj rau pem kab noog lawv ces nws txawm pom Npib, ces nws thiaj li tuaj tham Npib. Ces Npib los kuj tsis tau muaj ib tug hluas nraug dua li thiab, ces Npib kuj nyiam nyiam nws kawg nkaus. Ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug los tau ib ntus ntawd, ces nws thiaj li tau txiav txim siab uas yog mus yuav Npib los lawm. Ces thaum uas Npib los yuav Neeb ntawd lawm ces Npib los kuj zoo siab kawg nkaus, ho kab noog thiab Nyiaj nkawd los kuj zoo siab hais tias lawv sib yuav li ntawd es lawv sib sib txheeb thiaj li yuav sib hlub. Ces ua cas tom qab no Npib mus yuav tau Neeb tsis ntev ces Npib txawm los muaj me nyuam, uas yog Npib txawm sab sab thiab nkees nkees kawg nkaus li. Ces Npib kuj nyob nyob los tsis ntev tom qab no ces Npib plab me nyuam twb loj loj uas yog Npib los yug ntawd lawm. Ces cas thaum Npib los yug ntawd ces Npib txawm yug tau ib tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ces ua li cas hmo ntawd Npib los yug tag ces Npib sab sab ces Npib thiaj txawm cia li tsis hnov lawm. Tab sis mas thaum ua ntej uas Npib sab sab ntawd ces Npib yeej paub hais tias yug tau ib tug me nyuam tub lawm. Ces ua li cas ib hmo ntawd tag kis Npib tsim los, ces Neeb txawm los hais rau Npib hais tias nkawd tus me nyuam twb tsis nyob lawm, ces Neeb kuj txawm quaj quaj rau Npib. Ces Npib kuj txawm quaj quaj hais tias nag hmo Npib twb txawm hnov tus me nyuam quaj quaj es ua cas ho tsis nyob lawm. Ces Neeb thiaj li hais tias twb yog tus me nyuam quaj quaj ces cia li ntsiag lawm, ces lawv muab saib ces tus me nyuam txawm tsis ua pa, ces tus me nyuam twb tsis nyob lawm. Es nyuam qhuav yug thiab xwb es niam thiab txiv hais tias kom cia li coj mus faus xwb, tsis muab ua dab ua qhua es lawv twb coj mus faus tag lawm. Ces Npib tsis paub dab tsi li ces Npib kuj txawm quaj quaj kawg nkaus li. Ces ua li cas tag kis ntawd Npib niam thiab Npib txiv nkawd kuj tuaj saib Npib. Ces nkawd tuaj txog ua li cas txawm tsis pom tus xeeb ntxwv li ntawd lawm. Ces Npib kuj hais li ntawd rau nkawd thiab ces nkawd kuj hais tias o, yog li ces kav liam thiab, vim hais tias nkawd kuj tsis xav li cas thiab, kuj xav hais tias yeej yog li tog vauv lawv hais lawm, vim hais tias tus me nyuam no tseem mos mos thiab xwb ces coj mus pov tseg tsuag li ntawd los kuj tsis ua li cas. Ces nkawd kuj saib saib li ntawd tag ces nkawd kuj rov qab pais lawm. Ces ua li cas hmo ntawd ces Npib txawm saib ua li cas niam pog thiab txiv yawg lawv thiab txawm hu ob peb tug neeg laus uas yog lawv cov Hmoob noj neeg ntawd xwb tuaj, ces lawv txawm ua ib pluag mov noj. Ces Npib saib saib ces Npib thiaj li tau hais rau Neeb hais tias yog Neeb lawv ua dab tsi. Ces Neeb lawv thiaj li hais tias twb yog Npib los so tau me ab ntawd lawv yuav tau ua ib pluag noj, tab sis mas tu siab qhov tus me ab tsis nyob lawm xwb. Ces Npib kuj saib saib ces Npib kuj xav hais tias cas lawv ua txawv ua luaj, tab sis Npib kuj tsis xav dab tsi. Ces ua cas hmo ntawd ces lawv kuj txawm ob peb leeg uas yog tuaj noj mov tuaj noj haus rau ntawm Npib lawv ntawd. Ces tag li ntawd los dhau los tsis ntev tom qab no, ces ua li cas hauv lawv lub zos hauv ces neeg txawm pib ploj lawm. Nyob nyob lawv ob peb hnub ob peb hlis ntawd ces txawm ploj ib tug neeg uas yog lawv yeej tsis paub hais tias nws ploj mus rau qhov twg lawm thiab lawv yeej nrhiav tsis laib li. Tiam sis mas thaum lawv cov neeg ploj ntawd ces lawv cov Hmoob uas noj neeg uas yog Neeb lawv cov ntawd ces lawv pheej ib sij noj ib pluag. Tiam sis lawv kuj tsis hu txog cov Hmoob uas tsis noj neeg ntawd, lawv tsuas hu txog lawv pab uas Hmoob noj neeg ntawd xwb. Ces lawv pheej hais tias yog lawv mus yos hav zoov mus tua tau tsiaj los xwb es lawv ua noj xwb. Ces Npib kuj txawm nrog nrog lawv nyob los tau ib ntus ntawd ces Npib saib ua li cas lawv cov Hmoob ntawd es noj ib pluag ua cas lawv yuav tuaj tag nrho li, thiab lawv yuav noj ntsiag to noj thaum lig lig uas cov neeg zej zog twb pw tag lawm xwb. Thiab ua li cas lawv yuav tuaj noj coob tag npaum ntawd li, es ib yim no mus tua tau ib tug tsiaj los xwb los yuav hu tag nrho sawv daws tuaj noj. Ces nws kuj xav xav li ntawd los tsis ntev tom qab no ces muaj ib hnub uas yog lawv tias lawv rov qab tua tau ib tug tsiaj es lawv yuav rov qab noj li ntawd dua no ces hnub ntawd nws thiaj li hais tias nws mus nrog lawv ua hauj lwm, tab sis mas thaum uas nws mus txog ntawd ces nws txawm mob plab ceev ceev heev ces nws thiaj li tau mus plob. Ces thaum uas Npib mus plob ntawd ces Npib thiaj txawm mus ntsib ob tug txiv neej uas yog nkawd tab tom muaj ib tug neeg tsuav nyob rau tom hav zoov. Ces ua li cas Npib txawm mus pom ob tug txiv neej ntawd ces txawm yog ob tug tub uas nyob rau hauv lawv zos hauv es hais tias tua tau tsiaj los ntag. Ces Npib txawm saib saib ces Npib thiaj paub tau hais tias yog nkawd tab tom muab ib tug neeg tua ces ua rau Npib tau ceeb thiab tau ntshai loj heev. Ces Npib thiaj li tau khiav rov qab los rau tom tsev tom no. Ces ntsib Npib tus txiv uas yog nws tseem tab tom npaj npaj es nws yuav tuaj mus ces nws thiaj li hais rau Npib hais tias yog ua li cas. Ces Npib txawm ua ntsej muag tuag tag ho ntshai li ntshai lawm xwb. Ces Npib tus txiv nws kuj xoom xais hais tias yog Npib ua li cas lawm tiag, nws nug los Npib yeej tsis kam qhia thiab Npib cia li tsis kam nrog nws mus lawm. Ces Npib thiaj cia li nyob hauv tsev, ces hmo ntawd Npib tus txiv nws kuj mus lawm. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces Npib txawm sawv ntxov ntxov ces Npib txawm khiav tuaj rau tom Npib niam tais thiab yawm txiv lawv. Ces thaum uas Npib tuaj txog rau tom no, ces Kab Noog thiab Nyiaj nkawd kuj txawm mus teb ntxov ntxov ntawd lawm, ces yog tshuav Npib niam thiab Npib txiv lawm xwb. Ces Npib txawm tuaj quaj quaj rau Npib niam thiab Npib txiv, ces Npib hais tias Npib tsis kam yuav Npib tus txiv lawm. Ces Npib niam Npib txiv nug hais tias yog ua li cas los Npib kuj tsis kam qhia rau lawv li thiab. Npib tsuas quaj quaj hais tias Npib tsis kam yuav thiab Npib tsis xav yuav lawm xwb. Ces Npib niam Npib txiv nkawd kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab. Ces ua li cas ib me tsam Neeb tos tos tsis pom Npib rov qab mus. Ces Neeb thiaj li tau tuaj caum Npib, ces Neeb kuj tuaj thov thov hais hais Npib hais tias yog Npib ua li cas. Ces Npib ces txawm ua tus ntshai li ntshai Neeb thiab quaj li quaj lawm xwb. Ces Neeb txawm paub tau kiag hais tias tej zaum Npib paub lawm hais tias Neeb lawv yog cov Hmoob noj neeg. Yog hais tias Neeb coj tsis tau Npib rov qab mus ces Npib qhia Npib niam txiv lawv ces Neeb lawv yuav tsum mag xwb xwb. Ces Neeb thiaj txawm thov thov Npib niam Npib txiv nkawd los nkawd los kuj tsis paub hais tias yog ua li cas. Npib los kuj tsis qhia li thiab, ces nkawd kuj muab Npib yuam yuam ces Npib thiaj tau rov qab nrog Neeb rov qab los lawm. Ces thaum uas Npib nrog Neeb rov qab los txog tsev ces Neeb thiaj li tau hais rau Npib hais tias puas yog Npib paub lawm. Ces Npib ces kuj tau ua ntshai kawg nkaus li thiab Npib kuj tau thov thov Neeb hais tias Npib twb paub lawm es yog vim li cas Neeb lawv thiaj li tau noj neeg ib yam li ntawd. Ces Npib thiab Neeb nkawd kuj txawm sib sib cav. Ces Neeb kuj txawm mus sab laj nrog ob tug yawg laus uas yog nyob rau hauv lawv ntawd thiab Neeb txiv hais tias Npib tau paub li ntawd lawm es lawv yuav ua li cas. Ces lawv thiaj tias yog hais tias nyab twb paub li ko lawm ces peb kav tsij muab nyab ua noj xwb na. Yog peb tsis muab nyab tua ces nyab mus qhia rau cov Hmoob no, ces lawv kawg yuav tuaj muab peb tua xwb na, vim hais tias peb kuj tau muab lawv cov neeg tua noj coob tus heev lawm. Ces Neeb kuj hlub hlub Npib kawg nkaus los Neeb kuj ua tsis tau li cas. Ces hmo ntawd Npib yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Npib yeej xav hais tias tej zaum Npib yuav khiav mus rau tom Npib niam Npib txiv lawv dua. Tab sis mas Npib kuj twb npaj uas yog twb tsis tau khiav. Ces Neeb twb los txog ces Neeb thiaj li tau muab Npib zawm caj pas los yog tau muab Npib tua lawm. Ces hmo ntawd Neeb kuj tau muab Npib tua, ces lawv kuj txawm muab Npib coj los noj. Ces ua li cas Kab Noog thiab Nyiaj nkawd tag kis sawv ntxov ntawd, nkawd txawm tuaj saib lawv no. Ces nkawd tuaj txog rau tom nkawd niam thiab nkawd txiv lub tsev, tiam sis mas nkawd niam nkawd txiv nag hmo lawv ho nyuam qhuav muab Npib noj los ces nkawd kuj nqa tau ib qho coj los tsev. Ces nkawd thiaj li txawm hais tias kom nkawd tuaj txog lawm no ces kom nkawd los noj mov. Ces lawv thiaj li tau tso mov rau nkawd noj. Ces thaum uas lawv tab tom noj ntawd, ces Nyiaj txawm cia li hnov mob plab, ces Nyiaj thiaj li hais tias cia Nyiaj mus plob tso. Ces Nyiaj tab tom tawm mus txog sab nraum zoov, tiam sis Nyiaj tsis nco qab hais tias Nyiaj los tau nqa ib tsab txuas tso tsam mus luaj es fab fab. Ces Nyiaj kuj tig loo rov qab los yuav los nqa txuas no. Ces ua li cas Nyiaj txawm hnov Kab Noog tab tom nug Kab Noog niam hais tias, Niam, ua li cas nej ho tau nqaij noj na? Ces Kab Noog niam thiaj li txawm hais tias, Twb yog neb niag muam los mas. Ces ua li cas txawm ua rau Nyiaj poob siab nthav. Ces thiaj li hais tias, Wb niag muam ua cas, puas yog hais tias nej cov nqaij no yog wb niag muam li? Ces tias, Hais tsis los mas, twb yog nej niag muam nws paub tau hais tias peb yog cov Hmoob noj neeg lawm no es tub thiaj li muab nws tua noj lawm. Nag hmo peb nyuam qhuav mus noj tag los es seev es thiaj li muab ib leeg ib qho rau peb nqa los no. Ces txawm ua rau Nyiaj tau ceeb loj heev li. Ces Nyiaj thiaj li txawm khiav pig poog rov qab. Ces ua li cas Kab Noog thiab niam tais nkawd txawm hnov, ces Kab Noog tawm tuaj saib ces txawm pom Nyiaj uas yog tab tom khiav mus lawm. Ces Kab Noog paub tau hais tias, Niam, zaum no ces Nyiaj paub lawm lauj, seb peb yuav ua li cas no? No ces Kab Noog thiab Kab Noog niam nkawd thiaj li txawm mus sab laj tsuag tsuag rau Kab Noog txiv. Ces Kab Noog txiv mus sab laj rau cov neeg laus ces lawv thiaj li hais tias lawv yuav tau npaj khoom es khiav tsuag tsuag, yog lawv tsis khiav ces zaum no ces Nyiaj yuav tau mus qhia rau cov neeg hauv lawv lub zos hauv vim hais tias lawv coob dua, ces zaum no lawv kawg yuav mag tua kom tag xwb. Ces Kab Noog kuj hlub hlub Nyiaj kawg nkaus, nws kuj tsis xav khiav li. Tab sis mas nws niam nws txiv thiaj hais tias yog nws tsis nrog lawv khiav zaum no, ces nws yeej kawg tuag xwb. Ces lawv thiaj li sib tw los npaj khoom. Cov neeg zej zog ces lawv yeej tsis npaj dab tsi ntau li, lawv tej tsiaj tej txhu los lawv yeej tsis nqa, ho lawv tej khoom noj khoom haus tej zaub tej mov los lawv yeej tsis nqa, lawv tsuas nqa kiag ib leeg ib ce khaub ncaws. Ces lawv ces txawm sib tw khiav. Cov txiv neej ces khiav ceev dua, ces lawv kuj sib tw khiav, ces Nyiaj txawm khiav khiav los txog pem zos no. Nyiaj txawm los sab laj kiag rau Nyiaj txiv, ces lawv mus hais tsuag tsuag cov tub hluas thiab cov neeg laus nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Ces lawv sib tw tuaj, ces thaum lawv tuaj txog ces ua li cas cov neeg sib tw khiav zom zaws lawm. Lawv tuaj saib ces tsev tseem nqha nqhuav lawm xwb, lawv thiaj li paub tau hais tias, Ob, cov Hmoob noj neeg no lawv khiav lawm ntag, peb kav tsij mus nrhiav, tej zaum lawv yeej khiav mus tsis deb. Ces lawv kuj caum caum mus txog tom ib ntog kev, ces kuj pom ib co poj niam los yog hais tias ib co lawv tseem coj lawv cov me nyuam mos, ces lawv kuj khiav tsis tau, ces lawv kuj muab cov neeg ntawd tua tuag tag lawm. Ho cov txiv thiab tej co poj niam uas lawv khiav tau tsis khuv tes khuv taw ces lawv kuj khiav dim tag lawm. Xws li yog Kab Noog lawv cov ntawd ces lawv kuj khiav uas yog dim tas lawm thiab. Ces Nyiaj lawv txawm chim chim kawg nkaus li, ces lawv thiaj li tau rov qab los txog rau tom lub zos. Ces lawv txawm mus saib uas yog Npib lawv lub tsev ntawd ntag. Ces thaum uas lawv mus txog rau hauv, ces ua li cas txawm pom cov nqaij neeg ces pawg lug nyob rau hauv xwb ntag. Ces lawv thiaj mus saib saib, ces Nyiaj thiaj txawm quaj quaj thiab hlub hlub Npib kawg nkaus li. Ces lawv mam li tshawb tshawb pom, ces o, yog cov neeg uas ib sij pawv ib tug ntawd ces txawm yog cov Hmoob no muab coj los noj tag lawm ntag. Ces lawv thiaj li tau hais rau tus tswv zos hais tias, Peb yuav tau tshaj tawm rau txhua txhua lub zos na, cov Hmoob noj neeg no lawv yeej tsis tseg li, lawv yeej yuav khiav zuj zus li no, uas yog mus rau tej lub zos uas lawv tsis paub, ces lawv yeej yuav tsum mag noj xwb xwb li. Peb cov neeg uas mag noj no peb yeej chim heev. Lawv ib txhia uas khiav dim tag lawm no peb yuav tau xa xov mus thoob txhua txhua lub zos, yog hais tias lub caij no leej twg pom cov neeg uas khiav los tshiab zoo li no, ces kav tsij muab tua pov tseg xwb, vim hais tias cov neeg no muaj lub siab phem li no ces nrog peb cov Hmoob nyob qhov twg los lawv yuav tuag kom tag li no. Ces lawv kuj sab sab laj li ntawd thiab lawv kuj tshaj tawm mus rau txhua txhua lub zos, ces thiaj li txawm hnov los txog rau tom Ntxuam lawv. Ces Ntxuam lawv thiaj li paub tau hais tias, o, Kab Noog lawv cov ntawd tau khiav li ntawd mus lawm, es yog hais tias txhua txhua lub zos lawv tsis paub ces ntshe yuav kawg mag noj li ntawd. Ces Ntxuam thiab Ntxuam tus poj niam nkawd thiab Ntxuam niam Ntxuam txiv lawv kuj tau hnov txog li ntawd, ces lawv kuj txhawj txhawj kawg nkaus li thiab, nrog cov neeg uas lawv tsis paub es lawv tseem yuav mag noj tom qab ntawd thiab. Ces los rau Nyiaj ces Nyiaj kuj tu tu siab kawg nkaus. Nyiaj niam Nyiaj txiv los nkawd kuj quaj hais tias vim yog nkawd thiab, es thaum Npib khiav tuaj es cas tsis zoo hais thiab tsis zoo noog es yuav muab Npib khuam cia, es tseem cia Npib rov qab nrog mus lawm thiab es Npib thiaj li zoo li ntawd. Ces Nyiaj kuj hais tias kom nkawd txhob quaj thiab, txawm quaj npaum cas los Npib yeej sawv tsis tau los lawm. Es cia mus ntxiv no ces yog cia mam li tshaj tawm mus rau cov neeg, es yog hais tias pom cov neeg li ntawd no ces kom lawv kav tsij muab tua pov tseg lawm xwb. Ces Nyiaj lawv kuj ua tsis tau li cas, ces lawv kuj ua ib siab uas yog nyob nyob li ntawd los rau tom qab no. Ces kuj ntsiag to uas yog tsis hnov txog Kab Noog lawv moo hais tias cov Hmoob ntawd mus ua li cas li lawm. Ces kuj tsis paub tau hais tias xyov yog Kab Noog lawv tau khiav mus nkaum rau qhov twg li lawm. Tom qab uas Kab Noog thiab Kab Noog niam Kab Noog txiv lawv tau khiav tawm ntawm Nyiaj lawv lub zos ntawd los lawm, ces lawv cov neeg zej zog ntawd nyias txawm mus nyias tag lawm. Tsuas tshuav Kab Noog thiab Kab Noog niam Kab Noog txiv lawv peb leeg lawm xwb, ces lawv thiaj li tau los khiav nkaum ua lub neej uas yog nyob rau hav zoov qhov dhau qhov lawm xwb. Ces ua li cas lawv khiav dhau los tsis ntev tom qab no, ces Kab Noog txawm hnov tau hais tias Kab Noog zoo li Kab Noog lub cev nws los xeeb tub lawm. Ces Kab Noog kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus vim Kab Noog kuj ntshai ntshai hais tias tsam ib me pliag Kab Noog ho yug tau me nyuam los, ces tsam lawv nyob hav zoov li ntawd xwb es tsis muaj dab tsi noj, ces ntshe Kab Noog niam thiab Kab Noog txiv lawv yeej kawg yuav muab Kab Noog tus me nyuam noj xwb. Ces Kab Noog kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Ces muaj ib hnub Kab Noog thiaj li hais rau Kab Noog niam hais tias Kab Noog mus nrhiav zaub noj. Ces thaum uas Kab Noog tawm mus ntawd, uas yog mus deb heev ntawm lub hav zoov uas lawv nyob ntawd lawm, Vim hais tias Kab Noog tsis paub hais tias Kab Noog yuav ua li cas thiaj zoo, ces ua li cas Kab Noog txawm mus pom ob niam txiv uas yog nkawd tab tom tuaj ua teb, ces nkawd txawm los zaum sib tham nyob rau ntawm ib lub tsev ntsuab ntawd. Ces nkawd thiaj li tau los sib tham. Ces tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, wb twb sib yuav los ntev ntev no lawm, es kuv twb tsis muaj ib tug me nyuam rau koj li. Kuv ntshai ntshai tsam ib hnub twg es koj cov kwv cov tij lawv hais tias kuv tsis muaj me nyuam rau koj ces lawv yuav coj koj mus yuav niam yau xwb. Ces tus txiv thiaj li tau teb tus niam hais tias, Koj niam, tsis txhob ntshai os, wb tseem tsis tau muaj xwb, wb tseem hluas hluas kawg nkaus li, es wb mam li nrhiav tshuaj tso, nrhiav neeb nrhiav yaig, tej zaum wb yeej yuav muaj xwb mog. Ces tus niam nws kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Ces Kab Noog kuj hnov hnov nkawd tham li ntawd ces Kab Noog thiaj li rov qab los lawm, uas yog nws kuj mus nrhiav tau khoom noj me ntsis rov qab los txog tsev. Ces thaum nws rov qab los txog ntawm nws niam thiab nws txiv ces nws kuj los xav xav hais tias, Ob, yog hais tias ob niam txiv ntawd nkawd yeej tuaj ua teb nyob rau qhov ntawd xwb, ces yog hais tias txog thaum nws yuav los so, ces nws txiav txim siab nws yuav coj nws tus me nyuam coj mus rau nkawd tu. Vim hais tias yog nws tseg nws tus me nyuam nrog nkawd nyob xwb, ces ib hnub twg nws niam thiab nws txiv yeej kawg yuav muab nws tus me nyuam ua noj xwb. Ces dhau li ntawd los tsis ntev tom qab uas yog Kab Noog lawv kuj txiav txim siab los nyob rau ntawm qhov chaw ntawd uas yog ua ib lub me nyuam tsev nyob rau ntawd, vim hais tias lawv kuj tsis tau luag uas yog yuav mus nyob rau tom zos Hmoob tej lawm vim lawv kuj ntshai ntshai kawg nkaus, tsam ib pliag cov Hmoob paub ces cov Hmoob txawm yuav muab lawv tua pov tseg. Ces ua li cas Kab Noog lub plab kuj loj zuj zus, tiam sis mas Kab Noog kuj hnav khaub ncaws ces nws kuj tsis pub rau nws niam thiab nws txiv nkawd pom. Ces nkawd los kuj tsis nco qab saib zoo thiab ces nkawd kuj txawm tsis pom hais tias nws lub plab loj. Ces twb los ze ze lub caij uas thaum Kab Noog twb yuav los so ntawd lawm. Ces hnub ntawd Kab Noog kuj hnov mob plab xuj xuav ces Kab Noog thiaj li hais rau Kab Noog niam hais tias Kab Noog yuav mus nrhiav zaub los rau lawv noj. Ces Kab Noog txawm mus lawm. Ces Kab Noog txawm tuaj uas yog twb yuav txog ntawm daim teb uas ob niam txiv ntawd nyob rau ntawd lawm. Ces Kab Noog txawm mob plab ceev ceev, ces Kab Noog thiaj li tau los so Kab Noog tus me nyuam nyob rau ntawm ntug kev ntawd. Ces Kab Noog txawm yug tau ib tug me nyuam ntxhais. Kab Noog kuj hlub hlub kawg nkaus li. Ces Kab Noog thiaj li txiav txim siab uas yog coj Kab Noog tus me nyuam ntawd coj mus tso ntawm lub tsev teb uas yog ob niam txiv tuaj ntawd. Ces Kab Noog txawm nyob tom no xauj xauj zov zov, ces ib me pliag ob niam txiv ntawd txawm tuaj txog ntag. Ces thaum uas nkawd tuaj txog ntawd ces nkawd kuj hnov tus me nyuam uas yog quaj quaj kawg nkaus li, ces nkawd thiaj khiav khiav los saib. Ua li cas txawm yog ib tug me nyuam ntxhais uas zoo li nyuam qhuav yug xwb. Ces txawm ua rau tus niam zoo zoo siab kawg nkaus li. Ces tus niam thiaj li tau hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv, ntshe wb ntshaw ntshaw me nyuam, zaum no ntuj thiaj li tso tus me nyuam no los rau wb. Ces tus txiv kuj xav xav tab sis mas nws kuj hais tias, Tej zaum lawv yeej coj tuaj pov tseg no lawm ces lawv yeej tsis yuav lawm. Koj niam, wb tsis muaj me nyuam thiab ces kav liam, wb lam coj mus tu. Ces nkawd zoo zoo siab kawg nkaus ces nkawd thiaj li puag tus me nyuam ntawd los lawm. Uas yog Kab Noog kuj zaum saib saib ces Kab Noog kuj quaj quaj kawg nkaus li. Ces Kab Noog thiaj li tau rov qab los tsev. Ces Kab Noog los txog rau tom Kab Noog niam thiab Kab Noog txiv nkawd ntawd ces Kab Noog txawm nchuav nchuav ntshav kawg nkaus. Ces Kab Noog niam thiaj li tau hais rau Kab Noog hais tias, Me ntxhais, yog ua li cas koj yuav nchuav ntshav ua luaj li? Koj coj khaub ncaws tsis xwm yeem los yog koj mus raug dab tsi lawm? Ces Kab Noog thiaj li tau hais rau Kab Noog niam tias, Tej zaum ntshe yog Kab Noog mus raug lawm xwb es thiaj li nchuav nchuav ntshav. Ces Kab Noog kuj los mob mob tau ob peb hnub ntawd ces Kab Noog thiaj li sab sab, ces Kab Noog thiaj li thaum uas Kab Noog yuav tuag ntawd Kab Noog thiaj li tau hais rau Kab Noog niam hais tias, Niam, ua li cas peb ho yug los yog Hmoob noj neeg? Kuv hlub hlub kuv cov me nyuam yav tag los thiab yog tias peb tsis txhob yog cov Hmoob noj neeg no ntshe kuv twb tseem yuav Ntxuam uas yog thawj tus txiv ntawd, ces ntshe lub neej twb tsis zoo li no. Kab Noog niam kuj quaj quaj kawg nkaus, ces ua ua los tom qab no ces Kab Noog kuj cia li ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ces thaum uas Kab Noog tau tuag ntawd lawm, ces kuj tshuav Kab Noog niam thiab Kab Noog txiv nkawd lawm xwb, ces nkawd kuj ob tug laus laus lawm thiab, ces nkawd yeej tsuas niaj hnub nyob ntawm lub hav zoov ntawd, tsis paub hais tias hnub twg txoj sia yuav tu lawm xwb. Ho rau tom Kab Noog tus me nyuam, ces nws kuj los txog ob niam txiv ntawd nkawd kuj hlub hlub Kab Noog tus me nyuam kawg nkaus li. Ces nkawd thiaj muab Kab Noog tus me nyuam lub npe tis hu hais tias Nkauj Ntxawm no. Ces thaum uas nkawd coj Nkauj Ntxawm los tu ntawd ces Nkauj Ntxawm txawm loj uas yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Twb tau ntau ntau xyoo los tom qab no, ces Nkauj Ntxawm txawm tiav ua ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus ib yam li kab noog ntag. Ces lawv yeej tsis paub txog caj ces hais tias Nkauj Ntxawm yog cov Hmoob noj neeg ib yam li ntawd li. Ces tsuas coj Nkauj Ntxawm coj los tu, thiab nkawd tsuas muaj Nkauj Ntxawm ib leeg nkaus xwb, ces nkawd yeej tsis muaj me nyuam li lawm. Ces tom qab no Nkauj Ntxawm kuj loj tiav nkauj uas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj kawg nkaus nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Ces cov tub hluas nyob rau hauv leej twg los yeej nyiam nyiam Nkauj Ntxawm kawg nkaus li, thiab xav xav tau Nkauj Ntxawm los ua lawv tus nyab, vim hais tias yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias Nkauj Ntxawm tsis yog Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd yug li. Lawv yeej tsuas xav hais tias Nkauj Ntxawm yog nkawd yug xwb. Ces txawm muaj ib tug tub hluas uas muaj lub npe hu hais tias Tub Tuam no. Ces Tub Tuam nws txawm yog tus uas tuaj tham Nkauj Ntxawm thiab nyiam nyiam Nkauj Ntxawm kawg nkaus li. Nws niam nws txiv nkawd los yeej xav xav kom nws tuaj tham Nkauj Ntxawm es yuav Nkauj Ntxawm mus ua lawv tus nyab. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm loj los ntawd ces Nkauj Ntxawm txawm muaj ib lub siab uas yog xav xav noj tib neeg. Nkauj Ntxawm kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws ho xav li ntawd thiab, tab sis ua li cas nws txawm pom tej tib neeg ntawd ces nws txawm nqhis kawg nkaus li, uas yog cov me nyuam yaus tej ntawd. Ces Nkauj Ntxawm nws txawm niaj hnub uas yog yeej hais nws niam hais tias nws mus liaj mus teb thiab nws yeej mus pab nws niam nws txiv nkawd ua liaj ua teb. Ces nws yeej nyiag uas yog cov neeg zej zog nyob rau hauv lawv zos hauv, lawv yeej muaj muaj tej tug me nyuam uas yog pawv. Vim hais tias Nkauj Ntxawm kuj ntshai ntshai thiab ces tsuas yog ntev ntev tej thaum ces Nkauj Ntxawm thiaj li mus nyiag ib tug me nyuam uas yog dag ces coj mus tua noj. Nkauj Ntxawm txawm muaj ib lub siab uas yog zoo li ntawd. Ces Nkauj Ntxawm yeej ua li ntawd los tau ib ntus. Ces los tom qab no, Tub Tuam thiaj tuaj tham tham Nkauj Ntxawm, ces Tub Tuam thiaj li tau hais Nkauj Ntxawm uas yog hais tias Tub Tuam xav yuav Nkauj Ntxawm no. Ces Nkauj Ntxawm los nws kuj xav hais tias cia nws mus yuav Tub Tuam thiab es nws yuav tawm mus ub mus no los nws thiaj li zoo tawm thiab. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li ua ib siab uas yog tias mus yuav Tub Tuam. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm mus yuav Tub Tuam ntawd, ces Tub Tuam txawm muaj ib tug tij laug thiab ib tug niam tij yeej nrog lawv nyob ib txwm ntawd. Ces nkawd twb muaj peb tug me nyuam lawm. Ib tug ces tseem tab tom yog nyob hauv plab es tseem tab tom yuav yug, ho ob tug ces kuj loj loj uas yog muaj peb plaub xyoos ntawd lawm thiab. Ces Nkauj Ntxawm thaum uas Nkauj Ntxawm mus yuav ntawd ces cas Nkauj Ntxawm pom ob tug me nyuam ntawd ces Nkauj Ntxawm txawm nqhis kawg nkaus li. Nkauj Ntxawm thiaj li xav hais tias cia tej hnub kom lawv tsis nyob es Nkauj Ntxawm mam li ntxias ob tug me nyuam ntawd es muab tua noj. Ces muaj ib hnub ces ua cas tus niam tij txawm los mob mob plab uas yog nws tab tom yuav los so nws tus me nyuam ntawd lawm. Ces thaum uas hnub nws los so ntawd ces lawv txawm tsis nyob tsev tag lawm uas yog tshuav Nkauj Ntxawm thiab ob tug me nyuam nrog rau tus niam tij ntawd lawm xwb. Tau hais Nkauj Ntxawm hais tias nws mob mob plab heev es kom Nkauj Ntxawm mus hu lawv ib tug niam pog tuaj es tuaj pab nws yug me nyuam. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus hu ib tug niam pog uas yog nyob rau hauv lawv lub zos hauv tuaj pab lawv tus niam tij ntawd uas yug me nyuam. Ces lawv tus niam tij ntawd txawm yug tau ib tug me nyuam uas yog ib tug me nyuam tub thiab. Ces nws kuj zoo zoo siab kawg nkaus. Ces thaum uas nws yug tau ntawd tag ces tus niam pog kuj mus rov qab mus tsev lawm. Ces nws twb los puag puag nws tus me nyuam uas yog nyob nyob ib me tsam ntawd lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus rhaub dej rau nws da. Ces thaum uas nws mus da dej ntawd lawm, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau los muab nws tus me nyuam ntawd pov qhov ntswg los yog hais tias muab tua kom tsis txhob ua tau pa. Ces ua cas nws tus me nyuam ntxhais uas yog tus me nyuam ntxhais hlob ntawd txawm los pom. Ces nws thiaj li tau nug Nkauj Ntxawm hais tias yog Nkauj Ntxawm ua dab tsi. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau nws hais tias Nkauj Ntxawm yuav ua nqaij rau lawv noj xwb. Ces nws kuj tsis xav li cas, ces tus me nyuam ntawd kuj ua tsis tau pa, ces nws kuj cia li xiam lawm thiab. Ces thaum uas tus me nyuam ntawd xiam lawm ces Nkauj Ntxawm kuj cia li rov qab los nyob twj ywm. Ces thaum uas tus niam tij ntawd nws mus da dej tag los txog, ces nws los muab nws tus me nyuam noj mis no, ua li cas nws los saib ces nws tus me nyuam twb tsis ua pa lawm, thiab ntsej muag ces twb xiam tag lawm. Ces nws thiaj txawm quaj quaj kawg nkaus li, ces Nkauj Ntxawm kuj los ua tus tsis paub thiab. Ces Nkauj Ntxawm kuj los nrog nws quaj quaj. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau nws hais tias yog nws tus me nyuam twb tsis zoo li ntawd lawm ces cia Nkauj Ntxawm mam li coj nws tus me nyuam mus pov tseg, vim hais tias nws nyuam qhuav los so thiab es nws tseem sab sab, thiab lawv niam lawv txiv los yog tus tij laug lawv kuj tsis tau muaj leej twg los li, thiab nws tseem me me li ntawd ces cia Nkauj Ntxawm coj mus pov tseg lawm xwb, vim hais tias Nkauj Ntxawm twb hnov hnov Nkauj Ntxawm niam Nkauj Ntxawm txiv lawv ua li ntawd los lawm. Ces tus niam tij ntawd nws kuj quaj quaj los nws kuj ua tsis tau li cas. Ces nws thiaj li ua ib siab uas yog hais tias ua li Nkauj Ntxawm hais, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau coj tus me nyuam ntawd mus lawm. Ces thaum Nkauj Ntxawm coj tus me nyuam ntawd coj mus txog rau tom hav zoov, ces Nkauj Ntxawm txawm coj tus me nyuam ntawd coj mus tsuav thiab uas yog coj mus ua noj nyob rau tom hav zoov tod lawm. Uas yog tus niam tij ntawd ces nws kuj tu tu siab kawg nkaus, nws quaj quaj ces nws kuj tsis nco qab xav txog dab tsi li lawm. Ces cas Nkauj Ntxawm tseem mus ntev loo uas yog Nkauj Ntxawm twb tseem tab tom mus muab tus me nyuam tod tsuav thiab hlais noj rau tod. Ces Nkauj Ntxawm twb mus muab tus me nyuam ntawd noj noj tag rau tod lawm ces Nkauj Ntxawm mam li rov qab los. Ces Nkauj Ntxawm rov qab los txog ces tus niam tij ntawd nws txawm quaj quaj kawg nkaus. Ces ua li cas Tub Tuam thiab Tub Tuam niam Tub Tuam txiv rau tus tij laug lawv ces lawv thiaj txawm los txog. Ces tus tij laug nws txawm los hais rau tus niam tij hais tias yog ua li cas, ces tus niam tij kuj piav ib puas tsav yam tag nrho rau nws. Ces nkawd kuj quaj quaj kawg nkaus li. Ces Tub Tuam txiv nws thiaj li tau los hais rau Nkauj Ntxawm hais tias Nkauj Ntxawm coj tus me nyuam coj mus pov tseg lawm los yog coj mus tso qhov twg lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais tias Nkauj Ntxawm tau coj mus pov tseg uas yog deb deb nyob rau pem hav zoov pem, Nkauj Ntxawm tau mus khawb lub qhov muab faus rau pem lawm. Ces Tub Tuam txiv kuj hais tias, o, ua li cas tej nyab no yuav tsis paub tab li, es cia li coj mus ua li ntawd thiab. Tiam sis kav liam mas txhob muab hais tawm vim tias yog ib tug me nyuam me me thiab xwb ces kav liam. Ces nkawd kuj tsis xav li cas ces nkawd kuj tsis hais li cas lawm thiab. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ces tus me nyuam ntxhais uas yog los pom Nkauj Ntxawm muab tus me nyuam mos ab ntawd nyem caj pas li ntawd ces nws thiaj li tau los hais rau nws niam hais tias, Niam, ua li cas es niam ntxawm hais tias peb yuav tau nqaij noj no ua li cas peb ho tsis tau nqaij noj? Ces nws niam thiaj li tau hais rau nws hais tias, Me ntxhais, hais dab tsi li koj na, peb niam tau nqaij noj. Es kuv twb pom niam ntxawm los muab tus me ab uas mos mos ntawd tuav tuav caj dab, es niam ntxawm hais tias peb yuav tau nqaij noj no ne. Ces nws niam kuj xav hais tias tej zaum yog me nyuam yaus los hais thiab xwb, ces nws niam kuj tsis xav li cas. Ces nws niam kuj hais tias, Txhob hais li ko, niam ntxawm coj tus me ab tsis zoo coj mus pov tseg lawm xwb. Ces twb los ntev ntev ob peb hnub tom qab ces lawv kuj nyob li ntawd los uas yog kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces muaj ib hnub Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau Tub Tuam hais tias Nkauj Ntxawm yuav mus saib Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus saib nkawd, ces Nkauj Ntxawm hais tias hnub ntawd Nkauj Ntxawm yuav mus nrog nkawd pw ib hmos vim tias Nkauj Ntxawm nco nco nkawd kawg nkaus li. Ces Tub Tuam kuj tsis xav li cas, kuj nyob ib zaug hauv xwb thiab, ces Tub Tuam kuj hais tias Nkauj Ntxawm mus Nkauj Ntxawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj txawm mus nrog nws niam thiab nws txiv nkawd nyob. Ces hnub ntawd nws txawm nqhis nqaij neeg kawg nkaus li, ces nws thiaj li tau uas yog mus nrhiav ib tug me nyuam yaus nyob rau hauv lub zos hauv. Ces nws thiaj li tau ntxias coj tus me nyuam ntawd coj mus tua noj lawm. Ces thaum uas nws muab tus me nyuam ntawd tua noj tag ces nws kuj rov qab los tsev, uas yog los nyob rau ntawm nws niam tais thiab yawm txiv nkawd. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces nws kuj rov qab los tsev uas yog los tau yam uas tsis muaj ib yam dab tsi li. Ces nws nyob nyob nram nws niam thiab nws txiv nkawd txaus ces nws kuj rov qab los rau pem Tub Tuam lawm no. Ces Tub Tuam lawv los lawv kuj muaj qaib thiab muaj os coob coob kawg nkaus li. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm tsis mus noj neeg ntawd ces Nkauj Ntxawm yeej tsuas muab lawv tej os thiab tej qaib ntawd coj los tua noj tag lawm xwb, uas yog nws yeej muab coj los tua ces nws yeej muab noj tag, thiab nws noj los nws yeej nyiag muab noj ib yam li ntawd xwb. Ces nws txawm ua ua li ntawd los ib ntus ces lawv cov os thiab cov qaib txawm tsawg zuj zus. Ces Tub Tuam niam thiaj li tau nug Tub Tuam hais tias ua li cas lawv cov qaib es yuav pawv zuj zus thiab yuav tsawg zuj zus lawm xwb es tsam ib pliag yog ho muaj tub sab. Ces Tub Tuam kuj hais tias nyaj tsis muaj tub sab ka niam, koj tus nyab nkawd ob tug nyab twb nyob hauv tsev xwb thiab, nkawd twb saib nyaj yuav tsis muaj tub sab, yog hais tias muaj no tej zaum yeej pom lawm. Ces Tub Tuam niam nkawd kuj xav xav, nkawd kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus vim hais tias ua cas qaib thiab os pheej ploj zuj zus lawm. Ces muaj ib hnub lawv mus teb tag uas yog tshuav Nkauj Ntxawm xwb, ces hnub ntawd Nkauj Ntxawm txawm hais tias Nkauj Ntxawm mob mob taub hau es zoo li Nkauj Ntxawm yuav mus tsis tau teb. Ces lawv kuj hais tias yog Nkauj Ntxawm mob mob li ntawd ces Nkauj Ntxawm nyob es cia lawv mam li mus xwb. Ces hnub ntawd Nkauj Ntxawm txawm nyob ces ua li cas Tub Tuam niam thiab lawv txawm mus teb tag lawm. Ces ib tsam ces Tub Tuam niam nws txawm tsis nco qab uas yog ib tsab txuas lawm ces nws kuj rov qab los nqa. Ces thaum nws rov qab los txog ces nws thiaj li pom ua li cas Nkauj Ntxawm txawm mus ntes cov qaib, lawv cov qaib ntawd ntag. Ces nkauj ntxawm txawm mus ntes los ces nkauj ntxawm txawm coj mus tua. Ces nws kuj soj soj ces nws thiaj li paub tau hais tias tua lawv cov qaib ntawd pheej ploj ploj los yeej yuav tsum yog nkauj ntxawm lawm xwb. Ces nws kuj npau npau taws kawg nkaus uas yog nws pib ntxub nkauj ntxawm thiab tsis nyiam nkauj ntxawm lawm. Ces dhau li ntawd los ces nws kuj ntxub ntxub nkauj ntxawm ces nws kuj hais lus tej los kuj hais lus phem phem rau nkauj ntxawm lawm xwb. Muaj ib hnub uas yog Tub Tuam lawv kuj tsis nyob tag lawm, ho niam pog ces nws kuj mus cuav zos lawm. Ces tshuav nkauj ntxawm thiab tus niam tij ntawd thiab nrog rau nws ob tug me nyuam lawm xwb. Ces tus niam tij ntawd los nws kuj tsis khoom li thiab, nws kuj mus fab pes hlo uas yog mus pub npua tej ntawd lawm. Ces nkauj ntxawm thiaj li txawm hais rau tus me nyuam ntxhais hais tias nkauj ntxawm yuav coj tus me nyuam tub ntawd uas yog coj nws mus nrog nkauj ntxawm mus tom teb. Ces nkauj ntxawm txawm coj tus me nyuam tub ntawd nrog nkauj ntxawm mus. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd nws kuj xav xav ces nws kuj hais tias es nws mus thiab, ces nws kuj txawm khiav caum nkauj ntxawm nkawd. Ces thaum uas tus me nyuam ntxhais ntawd nws khiav khiav lawv nkawd qab uas yog nkauj ntxawm tsis nco qab pom nws li, ces nws txawm caum nkauj ntxawm nkawd tuaj txog rau tom ib ntog kev. Ces ua li cas nkauj ntxawm txawm uas yog yuav npaj hais tias yuav muab tus me nyuam tub ntawd tua. Ces thaum uas nkauj ntxawm yuav npaj muab nws tua ntawd ces tus me nyuam ntxhais ntawd nws txawm pom, ces nws txawm qw ib suab nrov nrov, ces txawm ua rau nkauj ntxawm tau ceeb loj heev. Ces nkauj ntxawm thiaj li tau khiav, uas yog cia li tso tus me nyuam tub ntawd tseg rau ntawd lawm. Ces tus me nyuam tub nws kuj quaj tawv tawv kawg nkaus li. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj khiav khiav los tuav tus me nyuam tub tes, uas yog nkawd kuj ob leeg quaj quaj ces nkawd kuj taug kev rov qab los tsev lawm. Ces thaum uas nkawd los txog rau pem tsev no, ces ua li cas tus niam tij ntawd nws kuj los txog rau ntawm tsev ntawd ces nws kuj los nrhiav nrhiav tsis pom nkawd. Ces nws thiaj li los nug hais tias yog nkawd mus dab tsi los. Ces nkawd kuj quaj quaj rau nws ces nkawd thiaj li tau qhia hais tias, Niam, twb yog niam ntxawm coj kuv tus me nus mus, niam ntxawm hais tias niam ntxawm yuav coj nws mus tom teb, es kuv khiav khiav caum niam ntxawm nkawd qab es ua li cas kuv mus txog kuv pom niam ntxawm yuav muab rab txuas coj los tua kuv tus me nus. Ces txawm ua rau tus niam tij ntawd nws poob siab nthav, nws thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj hais dag los hais tiag? Nws hais tias, Yog kawg mas niam, koj saib seb kuv tus me nus ntshai ntshai nws twb quaj quaj. Yog li no niam ntxawm mus twg lawm? Niam ntxawm twb khiav lawm, twb yog niam ntxawm yuav muab nws tua es kuv qw es niam ntxawm ntshai niam ntxawm khiav lawm. No ces nkawd thiaj li paub tau, nws thiaj li hais tias, Cia koj txiv los txog rau peb mam li nrog koj txiv tham es yog vim li cas niam ntxawm ho ua li ntawd. No ces ib me tsam tus tij laug thiab Tub Tuam thiab nws txiv lawv txawm los tom teb los txog, ces thiaj li nug lawv thiaj li qhia ib puas tsav yam rau lawv tag. Ces lawv thiaj li paub tau hais tias yog vim li cas nws ho ua li ntawd. Ces Tub Tuam kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, ces Tub Tuam thiaj li hais tias cia Tub Tuam mam li mus nrog uas Nkauj Ntxawm tham seb puas muaj tseeb, vim hais tias tus niam tij kuj tsis pom, tsuas yog tus me nyuam ntxhais hais li ntawd thiab xwb. No ces Tub Tuam nws thiaj li tau mus rau nram Nkauj Ntxawm lawv tsev thiab nws thiaj li tau mus nrog Nkauj Ntxawm tham. Ces nws txawm mus piav thiab mus nug Nkauj Ntxawm ib puas tsav yam li ntawd tag. Ces Nkauj Ntxawm kuj dag hais tias tsis muaj li ntawd, twb yog tus me nyuam tub nws hais tias nws mob mob plab es Nkauj Ntxawm yuav coj nws mus plob los yog cas ntawd xwb, ces Nkauj Ntxawm coj nws mus txog. Ces tus me nyuam ntxhais nws tuaj txog tsis paub hais tias yog nws pom dab tsi es nws cia li qw. Ces ua rau Nkauj Ntxawm lawv tau ceeb heev, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau khiav uas yog nyias khiav nyias lawm xwb. Ces kuj ua rau Tub Tuam kuj tsis paub hais tias nws yuav ua li cas thiab. Ces nws kuj rov qab los hais, los ua li cas lawv kuj tsis muaj pov thawj vim hais tias tus me nyuam ntxhais nws me me, es nws hais kuj yuav ntseeg tsis tau tag thiab. Tiam sis mas Tub Tuam niam twb tsis nyiam Nkauj Ntxawm qhov uas Nkauj Ntxawm nyiag lawv cov qaib tua noj ib yam li ntawd. Ces tseem muaj ib qho no thiab, ces nws thiaj li tau hais rau Tub Tuam hais tias kom kav tsij muab Nkauj Ntxawm xa xwb vim hais tias Nkauj Ntxawm zoo li ntawd los nws yeej tsis nyiam thiab, yog tseem muaj li no tiag thiab ces nws haj yam tsis nyiam. No ces Tub Tuam ua tsis tau li cas, Tub Tuam kuj quaj quaj kawg nkaus. Ces lawv thiaj txiav txim siab uas yog tias muab Nkauj Ntxawm xa rov qab mus nrog Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd nyob lawm. Ces Nkauj Ntxawm kuj chim chim kawg nkaus. Ces thaum uas Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab los nrog Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd nyob, ces Tub Tuam nws kuj tseg tsis tau Nkauj Ntxawm li. Ces nws kuj rov qab uas yog nyiag kev tuaj nrog Nkauj Ntxawm nyob txhua txhua hmo thiab tuaj tham Nkauj Ntxawm tas li xwb. Tiam sis mas nws kuj tsis muaj ib lub peev xwm uas yog yuav coj tau Nkauj Ntxawm rov qab los yuav li, vim hais tias nws coj los txog los nws yeej paub hais tias nws niam lawv yeej tsis nyiam Nkauj Ntxawm. Ces nws kuj ua tsis tau li cas, nws tsuas ua tau qhov uas tuaj nrog Nkauj Ntxawm nyob tas li thiab txhua txhua hmo xwb. Ces los tom qab no ua cas nkauj ntxawm niam txawm pib mob mob, uas yog nws cia li sawv tsis tau, cia li pw lawm xwb. Ces nkauj ntxawm tsuas niaj hnub tu nkauj ntxawm niam xwb, ces nkauj ntxawm txiv nws tsuas niaj hnub mus liaj mus teb. Ces muaj ib hnub nws txawm mus teb lawm, ces ua li cas nkauj ntxawm txawm tu tu nkauj ntxawm niam, ces nkauj ntxawm txawm sab sab thiab nws kuj nkees nkees tu kawg nkaus li lawm, ces nws thiaj li saib ua li cas nws niam los yeej tsis tau li lawm. Ces nws thiaj txiav txim siab hais tias li cas los nws niam yeej yuav tuag, ces cia nws muab nws niam tua noj kiag xwb es thiaj li. Ces nws txawm maj npaj hov riam hov txuas uas yog nws tseem tab tom yuav muab nws niam tua. Ces ua li cas nws txiv txawm los tom thawj, ces nws txiv txawm los pom uas yog nws cia li muab nws niam tua lawm. Ces nws niam txawm quaj qw hauv tsev tuaj, ces nws txiv tseem tab tom los xauj, ces thiaj tau ua rau nws txiv tau poob siab loj heev uas yog hais tias yog vim li cas tus me ntxhais no nws cia li muab nws niam tua lawm. Ces thaum uas nws txiv pom tau hais tias nws muab nws niam tua, ces nws txiv thiaj li tau nkag hlo los thiab thiaj tau hais tias, Me ntxhais, koj ua dab tsi li ko rau koj niam? Ces txawm ua rau nkauj ntxawm tau ceeb loj heev, ces nkauj ntxawm thiaj li tig loo rab txuas uas yog hais tias yuav coj mus tua nkauj ntxawm txiv. Ces nkauj ntxawm txiv thiaj li txawm thau loo ib tug qwv uas nyob rau ntawd, thiaj li tau muab tib ntaus kiag nkauj ntxawm. Ces txawm ua rau nkauj ntxawm cia li pw nthi thiab tsaus muag nthi rau ntawd lawm. Ces thaum ntawd nkauj ntxawm niam nws ces tshuav txoj pa uas twb tab tom yuav tu lawm xwb. Ces nkauj ntxawm txiv txawm quaj quaj kawg nkaus, ces nws thiaj li tau hu zej hu zog thiab hu tib neeg tuaj. Ces nws tau piav ib puas tsav yam tag nrho rau cov kwv tij neej laus ntawd, ces lawv thiaj li paub tau hais tias ntshe cov me nyuam uas nyob nyob ib ob hlis peb plaub tsib hlis es pheej ploj ib tug, ces ntshe yog nkauj ntxawm muab coj mus tua noj lawm ntag. Thiab thiaj li mam paub tau hais tias nkauj ntxawm tsis yog nkawd yug, uas yog nkawd tau khaws nkauj ntxawm coj los tu xwb. Ces lawv thiaj li tau sib tw hais tias nkauj ntxawm ces yeej yog cov Hmoob noj neeg lawm xwb. Zoo qhov uas muab tua pov tseg lawm, yog tsis li ntawd ces ntshe nws nyob ces nws yuav phom sij rau lawv lub zos ntawd. Ces kuj tau ua rau nkauj ntxawm txiv nws kuj chim chim kawg nkaus hais tias yog vim li cas nws yuav tu tau ib tug ntxhais uas yog rov qab los muab yus tua xwb. Ces tub tuam lawv mam li paub txog, ces lawv mam li paub hais tias qhov tus me nyuam ntxhais ntawd hais ces yeej muaj tseeb. Twb yog muab tus me nyuam ntxhais ntawd es lawv tus me nyuam tub ntawd thiaj li tsis mag tua noj. Ces lawv mam li paub tau li ntawd. Ces lawv kuj zoo siab hais tias twb yog zoo li ntawd es lawv thiaj li muab nws nrauj tau lawm. Thiab ntshe qhov tus niam tij tus me nyuam tuag ntawd los twb vim yog nkauj ntxawm muab coj mus noj lawm ntag. Ces tom qab no lawv kuj ntshai ntshai kawg nkaus thiab lawv kuj rhawb nrhiav seb puas pom cov neeg noj neeg ntawd uas yog nyob ze ib ncig rau ntawd. Ces lawv kuj xa ib co tub hluas uas yog kuj mus tshawb tshawb ncig ntawm ib koog hav zoov uas yog nyob ze ze ntawm nkauj ntxawm niam thiab nkauj ntxawm txiv nkawd tej teb ntawd los kuj tsis pom leej twg li. Ces lawv thiaj li paub tau hais tias tej zaum cov Hmoob noj neeg ntawd no tau tu noob mus tag lawm. Ces txij li ntawd los lawv lub zos ntawd kuj nyob ntsiag to thiab lawv kuj ua lub neej uas yog tsis nco qab ntshai thiab tsis txhawj hais tias tsam ib pliag yuav muaj cov Hmoob noj neeg ntawd los li lawm.